Haino hai bara nogo khachijak khe mankha Udaipur Netaji Subhas College o poriwi tongnai bisi 14 umorni khoroksa siklini mang kwthwi. Bini mung Chesai Mok. Khokondeni nogo bara tongo thwinai o sikli. Patimung Udaipur Police Line Netaji Poli amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Chesai Mok 2025 bisio Udaipur Netaji Subhas College o rwng swrwngnani bagwi Udaipur Police Line Netaji Poli amchaini tongnai Khokondeni nogo bara tongmani hwnwi. Paithago koktwi salo borokni kaisa program o thangnani bagwi Chesai Mokni bayap wairwai phone khlaimani yagulo phone romya wngwi sanja jorao bara nogo phai nugwi mankha sak baithangni bara nogo khachijak Chesai Mokni mang kwthwi. Abai patimungno nukha hinkhe no wnglaikha chirwk mokorok. Paithago koktwma rohorjakha nokni bororokno. 11/8/2025-এ সে আইছে। আওয়ার পরে তো আছি কয়েকদিন। আজকা এর এক বান্ধবী তারে ফোন করছে, শুনছি কয়েকবার। তারা নাকি ডান্সের প্রোগ্রাম আছে, ওই ধরছে না। পরে তার বান্ধবী 5:30টার দিকে এখানে আইছে, আইয়া দরজা ধাক্কা দিয়া দেখে তাই এইভাবে দাঁড়াইয়া রইছে। কি করছে? সুইসাইড করছে? ফাঁস লাগাইছে। ফাঁস লাগাইয়া দাঁড়াইয়া রইছে। তখনে তার বান্ধবী চিৎকার দিয়া গেছে বাইরে, বাইরে গিয়া এরপরে অন্যান্য লোকজনও কইছে। তখনে আমার বাড়ির এক ভাড়াটিয়া মাইয়া আমার মিসেসরে জানাইছে। জানাইবার পরে সবাই আইয়া একই অবস্থা দেখলো যে এইভাবে ইয়ে করছে। কি নাম এর? শেষাই মগ। কোন জায়গায় বাড়ি? হাজাছড়ি। শিলাছড়ি। শিলাছড়ির হাজাছড়ি। কোন কলেজের স্টুডেন্ট আসলো? এটা নেতাজি সুভাষ কলেজের স্টুডেন্ট। কোন বর্ষের? First semester. Police হয়েছে। আইছে না? আইছে। মানে কি মনে করতেছেন, ঘটনাটা কি হইতে পারে? তো সুইসাইড। আপনার বাড়িতেই না? হ্যাঁ। কতদিন হয়েছে কইছেন যে আইছে? ওই তো এই মাসের 11 তারিখ, 11/8/2025-এ আইছে। একজনই ভাড়াটিয়া আছে না আরো আছে? আরো আছে। এখন কি মানে বাড়িতে খবর দেওয়া হয়েছে নি? এর বাড়িতে অন্যরা ফোন করছে। হ্যাঁ। তো তার বাড়িতে ফোন নাই, কারো বাড়িতে করছিল, হে নাকি গিয়া খবর দিছে। তো আপনি ওই হের পরিবারে জানাইছেন তাহলে না? হের পরিবারে জানানো হয়েছে। কি নাম কইছেন দাদা, আপনার নামটা? আমার নাম? হ্যাঁ। আমার নাম খোকন চন্দ্র দে। আপনার বাড়িটা কোন জায়গায় এটা? আমার বাড়িটা হলো ধ্বজনগর নেতাজি পল্লী। Phiyaba patimungno twi tei kaisa uanajaknai koktwma kasui phaikha, tamoni hinkhe Chesai Mok thwinani swkang kaisa suicide note bo swi kwlangkha hwnwi. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Phiyaba tamoni bagwi Chesai Mok abo hai khe kothok sogwi thwikha, abono twi tabuk jora mungsa sai manya kho. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.